Asang lanü, ko bakang müshü, pa thapchi, za kinam bete sore. Turü Nozilümba asüza thapchi. Khüdu pamchi Pastor CTPL. Anyü atikeh dangkhidangnangnung Yangsemong Deacon. Asang asüza yuchang. Azauba khüdu threlarü. Anyü tsuzarü. Asang jünirü. Dederde te choma do liba koro ko bongka tsira. Pekya ko nyümong te hiroh-i thangchinü müwajücho tero. Hiba longlüm pekya khapla mütozah nü khyang anengse jünung thsanü nü tsatsa tsatsa müwajüko nü nengsere. Abüdongba nü yular thranü lichoroh-i alimih nyitsarüti. Alinü kang külüpcho ali kangnung ibo thranü lichoroh-i. Nünü müinü liba turü apu yonda thingke ko chidamdi apüm akongu nü yaro peko Abüdongba nü nengsere. Abüdongba mütozah. Wanünü khüta lümro tsüroh-i du thsaang. Amen. Anyüzila bekhyah atsa longlüm bekhyah. Ihrü threlarü hiba limih lanü ya choba. Program mümüla. Yang khütoi lanü. Ihrü kukhi müinü khütoi sipalong liro. Nührü apüm khyang anengse ati chemla tsala. Ihrü kukhi nü la tsang chucho müle. Tangi. Nührünü hiroh-i ihrü troba tsü. Khütang Tsingrangba nenglanü khütang künyangre. Aya, ihrü threlarü. October tarik 3 la. Abi khümütsa ako lanü September lanü thsanang rocho. Tangi khümütsa thsanangnung tsü September tarik 3 la. Hilanü Mokokchung hospital yanü wücho. Hila yüpdonung tsü kang tsü a. Aya, nü hiba limih nguchi thümko tside. Wa Tsingrangba sümchurü tsuyarü kang amüthrakeh tuta yoba tsünü ko. Asü limih müchide. Nü kanglang te hi müla ko tsinü. Tsingrangba nü nü lang nü nungnung nü. Chiko, asuko münyilanü azazi khütoi, ihrü uwa chingba uba asüla thapchila ro yaro. Nührü apüm khyang akhudiba jing amüla jüre. Uwa changnü rode. Kukhi apüm azazi apüm nü. Ama tsungse müli. Kuchi chanü ki nyekhi hi nü. Trota nü roko. Nührü apüm te künyangre ihrü nü la atsanung tsüsü müle. Tangi tsang. Ihrü tsündirü apüm mütsangba nü tsü sohnung nengdang nü mükap thingko tangi Tsingrang rü khila ihrü tsü. Ihrü süte süta longri ko nü. Ihrü tsündirü ko nü sümchurü khütoi lirü apüm khyang amüwanung tu yupa tsünung mah tu amümüwa ta yupa tsüpa. Nü khüde wünung liro, tsülang müchung khüde chingnü ko, ihrü apüm nenglanü amüi salüm yotsüre. Sa sanya lüpü, sa thurdi, asu münyi la rordi, chanye nührü khüdu hila, ihrü pamle di hi dodanung rocho nührü atümung te künyangre. Inde hila je yuja tsing müchonung. Ade, amüla choku ji shoroi. Apa hilanü. Wanü, ihsa, jünirü, tharo. Suro so. Ather müya, tunguranya. Tunguranya lile. Ihsa ather müya. Imu, nührü. Jünirü jünilarü, nyüpüm khütoi, asuko münyilanü khütoi. Hiba asang ihsa program la yenung rolio, nührü apüm Tsingrangba-nü züda müwajüng. Yurti nü, atümung tseko, yenung bai tsuyarüti sangtirüti, atüle apüm tsü lümcheko linung tsütale. Ya, apa tusü yonung mühle. Alang baba tila, langnürü, amüthirü, amümüthirü, hiba, chengilang, iku, asümi, tikehchola, ihrü family, longrinü lide, longri to danung khütoi ro pümro, nührü apüm te tsunyar nengla, künyangre ko tsü chomchire. Khodesü, ita, iko akhudiba treatment tsü müsudenü, ihsa zenü tsü müsuko, ko thingrode, abi thali treatment thsamba khanglang thali lung yangcheko, ko ihnü thingrode, ihsa chari yangdong sanglanü, kukhi khüdu ro ihsa, achoma amüi, ihnü thingjeko, nyikhe müli, kuthsi müli, dangkhidangnang thüje müli, apüm tsü kukhi khüdu rodo, rodanü ngude, ta nührü te ihnü, ta künyangcho, atsü chomüchire, ihrü tsunyarünü, nührü khyang tu chenung müli, tu tronung müli, tangi, Tsingrangba-nü tu, nyitsarü khüdu ihnü, rodanü, thüje rodanü, dangkhidangnang thüje müba, mahkhangla, kuthsi müba, nyikhe müba, khüdu ihnü roda roko, nührü apüm Tsingrangba-nü tu, nührü khyang loli müwajüsohng. Ko ihnü, iko te yu khürü yonung. Iko, nü mükünyang tasa. Ihrü nü tsunyarütinü. Nü aku khüdu. Ihrünü mükhakchonü. Mükhaksüdenü. Nü nyitsarü kangsohnungba. Nü akang lisohnungba. Ihrünü. Te lümdingko. Ta Tsingrangba-rünü. Akizakba tsüla. Amükhuchiche. Hütsüeko. Ihrünü tsunyarütinü. Alimih shutsaeko. Atsaeba khürüla yode. Nguchi khürüla, mahkhang yu khürüla. Nü mükhinginung tsü khürü nguchi likhang. Iko. Chengitinü. Yanglilüm khürü khyang mülang biji. Chengi. Nü treatment. Ta nyümong shing, müikula müyaba lungba sange. Ta kuthsi yosü problem. Ta tsüsü mah. Tangi. Doctor yo tsunyarü nengla iko, nüte amüi salüm ilanü chomüchire. Masu. Pastor nü nengla. Uwarüti, ibarüti, tangrü müyangrü. Khütoi, ika achingka funeral de. Khütoi nü ro, lo lüm khekchanü, chungcha ne, chungcha, mükhipa. Ro khütoi nü, ihrü lüm, chota yaro, nührü apüm khyang, Tsingrang-nü ala müwaja. Nü pa kong müyonung, tangi, icha tiki rocho. Ika ifa nye, lipo kang yare ba da liro de. Ika nü. Yangthsathsarüti, ko lithola, dikehrüti, yangdong asangla, mahkhang la adesü, yangmükang, mümüdheba adrong ro line, nührü atümung khyang, jingre müla tsüre. Ihrü baza sitirla, imung loilümba tsü, kangpra sü, nguchiko, deacon sü nguchiko, sitir chairman sü, 16 to 18 tashi abinü longja noroko. Abi nguchichola tu aramiki. Ihrü sitir la kangpra thsanye abinü khütang thsa nano nü noroche. Deacon thsanye kushümnü abinü thsa du nguchiko. Sitir president thsanye abinü langnüchola akong ko ihrü. Ati tashi arüh nguchichola ihrü cheki beyare. Cheng tashi abi nguchichola tu aramiki tu samale ihrü khütang künyang ta adisü abi chah du longlang konü abi chah du lümlong khyako nguchirochobai. Chünye ihrü dia mühle ihrü sitir. Chünye abi changka dere. Ya, yo ki kya kadi. Ima de kabi chodang. Ima, nü kangpra thsade. Mahkhang la nü sitir nü, nü mükhenyanung thsa, khürü du, amüwa yo thsanung mahla. So, nung, nü khyang salüm de na, so, na. Khüde nü mülam chako. Asürü, Nozilümba, abi baptiba tsü, September cho date 12 nyümong 1971 la Reverend Asingba nü bapti tsicho. Ko abi ihsa te langnürü nü chokhu tsicho kyonü. Adesü Abüdongba Tsingrang Jisu, arüh kukhi la thali kyonü, müshikishoba, alongri phamüling amütsa kikehnung likhang, atsüri apüm lanü nü Tsingrangba-nü khümchong. Abüdong kitanangre nü lümthsang. Amen. Tako lo münao nung bai. Tsingni yun ba.